en plein mois de mai. Vous en rêviez peut-être, les proutes l'ont fait. 2500 carnavaleux dunkerquois ont investi le mythique Olympia dans le but d'encourager nos célèbres musiciens dans cette aventure assez incroyable. Il s'appelait Dijvan de Pitt, on l'appelait Johnny Goodbeat. Il aimait la belle musique, Elvis Presley et sa clique. Il avait une grosse banane, un peu blette au-dessus de son crâne, des bottes de cow-boy indiens. À Dunkerque, on est tous des musiciens. On a tous un petit truc qu'on en joue bien. On a tous un... Une nouvelle bande dunkerquoise est née le 8 mai à Paris. Après la bande de la Violette, c'est celle des Capucines sur le boulevard du même nom. Au milieu des chapeaux à fleurs, des matantes et des Parisiens, vous auriez pu y voir Pipite, Marie-Chantal et sa copine, Marie-Suzanne, Sinette sans son podingue, le grand Fred chez sa femme, la sœur à Raymonde, Metch et même le tombeur de Malo-les-Bains. Avec 2500 dunkerquois, carnavaleux pur jus, ils s'étaient donné rendez-vous pour une chapelle à l'Olympia avec les proutes. En lettres rouges sur le fronton de la salle mythique, le groupe de copains chanteurs carnavaleux avait lancé le pari il y a un an de se retrouver là pour un concert unique en son genre. Un défi lancé aussi à Arnaud Delbar, le directeur de la salle, carnavaleux et fils du grand Raoul, Chiche. Paris gagné d'ailleurs dimanche dernier à 19 h. La foule multicolore témoignait que les fans des proutes avaient relevé le défi. Et venant des quatre coins de la France, de l'Ariège à Marseille en passant par Nantes et évidemment Dunkerque, ils ont mis une sacrée ambiance dans les rues de la capitale. Déguisés et maquillés, certains ont emprunté les transports en commun, bus et métro, en venant des gares parisiennes, mais la plupart a déferlé des dizaines de bus venus tout droit de la cité de Jean Bart. Ouais mon chéri, c'était pour te dire, je ne peux pas être à la maison aujourd'hui parce que je suis avec les proutes à l'Olympia. Partis en début d'après-midi du Nord, les carnavaleux ont répété en chœur les chansons des proutes tout au long de la route pour se mettre à les chanter devant des Parisiens médusés et amusés. Les Dunkerquois se sont d'ailleurs prêtés avec délice au jeu des photos. Ambiance chaude sur les trottoirs et boulevards, mais aussi dans la salle dès le passage par le couloir des artistes qui mène à la scène de l'Olympia. Sous la haie d'honneur des corsaires, dont la cloche rythmait les entrées, les 2500 spectateurs dunkerquois et les 600 autres se sont installés, les uns face à la scène, les autres au balcon, pour apprécier le concert de Jacques Ivard. Le chanteur dunkerquois s'improvisait alors chauffeur de salle. On est chez nous, les masques lourds en première ligne se sont tus, le temps de voir apparaître les proutes comme un seul homme, placés pour leur première chanson, telle la proue d'un navire en partance pour cette putain d'Islande, encadrée par des musiciens pas cabot du tout. La suite, plus de 2 heures de concert, de communion, de confidence entre copains, au point de ne plus savoir qui était sur la scène ou sous les feux de la rampe, des mains en pleine transe de ouchouchouche, des gorges déployées et des ben non je sais pas repris en chœur, des frissons de carnavaleux indescriptibles, des vagues déferlantes de masques lourds émus. Et au final, après un hommage aux deux co, Copinard et Cocatrix, alias Bruno Cocatrix, le fondeur de l'Olympia, un hymne à Jean Bart, les genoux au sol, sur la scène, tous unis pour la grand-messe dans une chapelle exceptionnelle. Pas de doute, Pito, Paulino, Milo, Bout, Régis, Dich, Vincent, Patrick, Fifi, Eric, Régis et sa trentaine de musiciens, toute la bande de Dunkerque Délire Organisation, ont foutu un paquet de frissons au paradis des Dunkerquois, à Copinard, Jean Bart et Saint-Éloi, qui pour ce dimanche ont fait des strolls de moche au-dessus de l'Olympia.
boire beaucoup d'eau, manger